Good morning, tanurtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanep ni asenok den mapang tatsüka agia, Kibuba tsübuba tajangzük ta asüba onük nung, Laishiba nungi Abijemtsü shin tapu lai tukong 6 agiteta asenok den jembitsü. Anungji ajak temoatsü angutsü asoshi tanurtem nenoki temulungjang nung sarasadema anga lidaktsüner. Abijemtsü shin 1 tukong 7 nung, Kibuba tsübubaji shisatsü tetenzük lir ta shia lir. Tsübubaji tapu balala aika lir, tatishitsü agi nai kidang oset kar raksar tsüraburi na azüktsü tsübuba ibaji ka, aser ano tsüngsang majungdang mopung tashi agi aondang tsübuba ibaja ka lir. Saka tanep Laishibai ashiba ya, Kibuba tsübubaji shisatsü tetenzük lir ta shia lir. Kibuba tsübubaji kechi ta asünung, tashi angaba aser aküm tsübuba lir. Tsüngrem o nung Yisui asenok nem inyakdaktsünüba temelaba ozüngtemji aika lir. Saka item rongnung kaji, shiri pa külemdir, tanela nung atangji nung külemtsü ta shia lir. Saka asenoki tashi mangar. Tashi mangabaji, nai Sunday school aser child sentep nung Tsüngrem o angashir aser angazüker, saka nai züba züba dang angar aser angazükba ama minyaker, ibaji tashi mangaba. Saka kodang Kibuba tsübua pai ashibaji angatir, nai Tsüngrem o angazükba ama, angatetba ama tashi anga inyakba, aser nai Yisu den jembiba, sarasadem ajanga nai Yisu den jembibaji, nai kechi atema koma sarasademer ibaji angateta sarasadembaji tashi angaba lir. Aser iba ajanga Yisui asenok nem shisatsü agütsütsü aser ibaji tetenzüker asütsü. Aser kodang ne nem iba shisatsüji nedak lidir, nai tajung tamajung metettsü. Tamajung metettsübaji, metemertemi, iba ya junger nai tiyazü jembiang, mesüra bangla nai iba iya jemdangang kanga dang junger ta asüdang nai parnok dang ma ta shitettsü. Aser ano tajung danga iba ya junger ta nai ibaji metettsü. Anungji Kibuba tsübuba pai ashiba angabaji shisatsüji ibaji tetenzüker asütsü. Tanabuba lai jagi ashir, Abijemtsü tapu 8 tukong 13 nung, Kibuba tsübubai temenen sembatsü. Anungji kodang ne dak shisatsüji tenzüka lidir nai temenenji sembatsü. Temenenji aika dang lir. Tashi mangaba, tiyazü jembiba, tenük merenba, azü mesenba, lisen mebushinüba, sarasadem mesünüba, item amala temenentemji nai sembatsü. Aser ano asembuba lai jagi, Abijemtsü tapu 10 tukong 27 nung Kibuba tsübubai arishi atsülanger. Anungji nai kodang temenenji sembadir, na pela litsü, aser na kodang pela lidir, na anema litsü, aser na kodang anema lidir, na taküm nung jangratema arishi talang alitsü. Aser iba denji ano na kechi nükjidong yur school azünger, item nükjidongji tongteta ne taküm nung takok ngua jangratema alitsü. Aser ano pezübuba jagi ashir, Abijemtsü shin tapu 14 tukong 26 nung, Kibuba tsübuba nung temulung alemtsü tulu lir ta shia lir. Anungji kodang ne taküm nung jangratema arishi talang lidir, ne dak temulung lemtetbaji adoktsü. Temulung lemtetbaji kechi ta süra, nai inyakba aser nai jembiba nung junger aser shidak ta ne tsürabur, ne metemer, ne tesayurtemi ne dang pelatsü aser na junger ta shitettsü. Aser item ajak dang nungi temaba asen tianglur Tsüngremi ne dak temulung lemtetba aser naji junger ta Yisui asenok dang pelatsü. Ano pungububa lai jagi ashir, Abijemtsü shin 14 tukong 27 nung, Kibuba tsübubaji taküm tsübokdak ta shia lir. Anungji kodang nai ne dak temulung lemtetbaji kodang lidir, ne taküm nung temoatsü tsübokdakji adoktsü. Temoatsü tsübokdakji kechi ta asünung, ne taküm nung temoatsü ajuruba. aser na pela aliba. Iba denji ano Galatia 5 tukong 22 nung Tanela Süngjang tukutem to nedak alitsü. Aser itemji temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, aser tejung nü, peisasa azükba, ajemaluba, item Tanela Süngjang tukutem to kodang lidir, nai tangar yaritettsü, aser ne takümji temoatsü taküm ka asütsü. Aser ano tatembangbuba trokbuba lai jagi Abijemtsü Shin 19 tukong 23 nung, Kibuba tsübuba jagi taküm len anir ta shia lir. Anungji kodang ne taküm nung tsübok dak temoatsü taküm paji kodang südir, nai kechi inyakdir azük arutsü, aser nai inyakba ajak nung takok angutsü, aser na tamajungba tia ajak nungi suitsü, aser na tatem nung kotak len tashi aniba takümji asütsü. Anungji tanurtem, Kibuba tsübuba tajangzükji itemji lir. Nai Kibuba tsüburabang pai ashiba anga akümtsüburabang pai nenem shisatsü agütsütsü. Aser kodang item shisatsüji nedak lidir, nai temenen sembatsü. Aser temenen sembaba ajanga na arishi talang jangratema alitsü. Aser itemji ano na dak temulung lemtetbaji alitsü. Aser ne takümji temoatsü taküm kasa, ne dak nungi tsübok dak adokba nungi tangar temoatsü ngudaktsüba taküm asütsü. Aser tatem nung na kotak lenmang tashi aniba taküm ka asütsü ta tanep item lai tukongtem ajanga asenok den ayongzüker. Tsüngremi tanurtem ajak moajangma. Jembiangma, kechiaser ne tenzükeri angashir? Mezüng Samuel 3:10, ni liri nenok dangi yok, anitezü 3:14. Yisu Jordan ayong nung baptitsü. Mark 1:9, Shadrach, Meshach aser Abednego Tsüngrem temoatsüsang. Daniel 3:28. Ajangla mopung aser tsüsem nadia tashi angazüba iba nisung ya shiba? Luk 8:25. Shishiang aser ne yiptem bena arung aser ner kidangi wang. Luk 5:24. Tetsübu tamang tanga makang. Mark 5:36 kanga pelar.